अहं वदामि सर्वदा भूत्यापि बुद्धं वदामि धर्मं वदामि संघं वदामि अहं वदामि सर्वदा अपि बुद्धं वदामि धर्मं वदामि संघं वदामि अहं वदामि सर्वदा ओंकारः वन्दं भवन्ति ईश्वरेण सह पंचशीलं धम्म सर्वं अपराधं तमस्तु मुह्यन्ते भूतयन्ते ओंकारः वन्दं भवन्ति दाक्षिणो दाक्षिण अतं सर्वं अपराधं तमस्तु मुह्यन्ते सर्वो दाक्षिणन्ते ओंकारः वन्दं भवन्ति सर्वं दाक्षिण अतं सर्वं अपराधं तमस्तु मुह्यन्ते सर्वो संसारपन्थाय दुःखाय मोचनाय निब्बाणाय सच्चि करुणाय कर्मञ्च कर्मं विपकञ्च सर्वैत्वा ओंकारः अहं भक्ति ईश्वरेण सह पंचशीलं धर्मं याचामि अनघं गत्वा शिवं भूतयन्ति भूतयन्ति संसारपन्थाय दुःखदुःखाय मोचनाय निब्बाणाय सच्चि करुणाय कर्मञ्च कर्मं विपकञ्च सर्वैत्वा ओंकारः अहं भक्ति ईश्वरेण पंचशीलं धर्मं याचामि अनघं गत्वा शिवं भूतयन्ति आप्यन्ति संसारपन्थाय दुःखाय मोचनाय निब्बाणाय सच्चि करुणाय ओंकारः अहं भक्ति ईश्वरेण सह पंचशीलं धर्मं याचामि अनघं गत्वा शिवं भूतयन्ति सर्वं यामहं वदामि तं वदेथ नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स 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 बुद्धं शरणं गच्छामि बुद्धं शरणं गच्छामि धम्मं शरणं गच्छामि धम्मं शरणं गच्छामि संघं शरणं गच्छामि संघं शरणं गच्छामि द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि द्वितीयंपि संघं शरणं गच्छामि तृतीयंपि बुद्धं
Sikkhapadang Samadhiyami Adinadana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami Adinadana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami Kamesu Micchasara Veramani Sikkhapadang Samadhiyami Kameshu Micchachara Veramani Sikkhapadang Samadhiyami Musavada Veramani Sikkhapadang Samadhiyami Musavada Veramani Sikkhapadang Samadhiyami Saramaya Majjapamadatthana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami Majjapamadatthana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami Sadhu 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 imam tisarana saha panca silang dhammang sadhukang surakitang kattua apamodena silang sampadeta Bhante Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Yasano bhagavato yakhaniva tasanti bhinsanangem Emate sevanujanto attindivo matandito Shokana supati susosa papangkensi napassati Evamadi gunopitang paritang tang bonamayem Karaniyameta kusulenam Antang santang patang abisamesam Sakoyo susaso susa suwaru sasamidu Anaptimani santu saku sasuwarusa Apakisu sasalulakavati santring diusanipakusa Apagapu kulesu nanigitun Nasa kutang samacare kinciera viapari upavadiyam Shukenyam vakeminayanto sappe satta bhavantu sakitattam Eke sipana bhutati tasava tavaravayanappasesam Dika eva mantavam Majjimara rasa kono gatulam Dittha eva yadikhyam Esa dure vasanti ravidure Bhutava sambevesevam Sabbe satta bhavantu sukhitattam Naparu purang nikovetam Naktimeta katasilang kansim Barusana patika sainyan Nanyamanyan satu komisian Mataye taniyang putang Ayusaye kaputtu manurukim Evam bisa pabutesu manasambhavaya parimanam Metang sa sapalu kasmi manasambhavaya parimanam Utang adosatiriyansam asambadang abiramasavattang Tittang sarang nisinnuvam Sayano yivatassa vigatamittun Etang sating aditthiyam Brahmamettang viharamitam mahum Ditting sayano pagammam Silevatasanena sampannam Kamesu viniyukedam Naijato dampasayang punerititim Etena shachavajjena Shaktite upasampadam Etena shasavajjena Sapantaraya vinassantu Etena shasavajjena Asute jayam garanti
বনাশ্রম বিহারের অধ্যক্ষ, উদীয়মান সাংঘিক ব্যক্তিত্ব আয়ুষ্মান জ্যোতি সেন মহোৎসবের মহোদয় আজকের আলোকে আয়োজিত পুণ্যতিথিদের উদ্দেশ্যে তার মতামত প্রকাশ করবেন।